Hwnkhe nwng tabuk nini sajla no kiphilwi phainani bagwi tamo sana muchung? Tabuk phirogwi phaikhe nogo no nogo. Ang babu song naikhe bwsano ba. Nini sajlani mung? Songkor Debbarma. No parani bung khe? Borok Kathaliya ghat. Borok ki, bo ki kaijak da na ba sikla? Songkor da. Kaijak de. Kaijak bwsa khorok bwswk tong? Masa sikla nung kha de. Bwsa sikla tong na? Hwnkhe tabuk bo je thangmani aboni pore nokno phone rok kunu khlaiya da? Khlaiya. Phone bo khlaiya? Phirogwi phaiwi ja phan ta, ang asa thimi adi phaiwi. Tabuk bo je ja phan tongthwng. Phirogwi phaithwng. Tamo sasa ta police. Thanani borok tamo sa? Thanani borok bo sono rato wngya diye mahai rok hinwi sao. Hwnkhe kunu khoj khobor maya? Khoj khobor maya ta phanto. Phone rok tong na, phone rok da khlai? Phone rok khaya, phone rok khlai kha, hwnkhe bo receive khaya, phone ya chaya, ai kok saya. Nongni nok nukhung rogo kunu kesa kereng ba walaimung amo hai rok wngwi da okhormani naki tamo bahai? Nogo kunu walaiya bai sulai wng thang bo, ang bo nogo kwrwi kheto komai tangwi tongo, sari ko phainai mano nogo se kwrwi. Jora phaino hwnwi tongmani se tus phaliya. Hwnkhe tabuk nini logi song je mohai wngwi tongma rok, bahai nwng sahorna muchung nini logi je jaga phano tongthwng ba bahai amo hai rok? Ko bo je jaga phano tongthwng, bwsao tongo, bwtwi tongo bo. Phirogwi phaithwng bui bo jotono nukha hwnkhe call khaithwng ta. Ano sahorna wngthwng ta kisa nogo bo bwsa masa tongo. Ang bo tang kisa nai rubber bagan bo loan nagwi narwgwi kwlangjak. Baba ang bo abo kosto khe bai khe raimani da chwla hai khe. Buino bo loan suna nangmani. Rang puisa rok khoksa phano kwlangya nogo. Kunu walaimani bo kwrwi si. Bo tamni saya bai thang paikha. Phone rok phano khlai ang oro hinwi saka hinkhe ba tesa santi wngkha mun ta. Eta phone rok bo khlaiya na? Phone rok bo khaya. Emne borok thanai abo bo sai kwlangya? Borok thanai abo bo saya. Chwrai le nini khorok bwswk kha? Chwrai masa no. Bumung tamo? Radhika. Bwswk rok wngkha na boyos? 13 bosor. Pori tong? Class 8 o pori tong. Nini phone number rok to tong kisa sai khe sa. Ani phone number hwnkhe to kwrwi. Ani kwkhwini phone number no phano ma rwsini ta. Number sai ma khe sa. 700 55 80 5.